Muma ndia ndalama. Zori mwino kozo mathandizikira pa moyo wako munthu. Munthu ukakhala sistere sumalandira ndalama. Umakhanga ndi upanga utumike zimasiyana ndi munthu wayamba ntchito. Kuti uli doctor. Ndalama zokukalandira zimapita kuthumba lako. Koma ifeyo chifukwa cha mapangano athu ngati lapo vatelo la umwene ndiye kuti suma zigwira ndalama zije zimangopita ku chipani. Koma nthawi zina chifukwa choti anthu ambiri akamajoina usisteri amafuna kuti aziwe kuti munthu amalandira azathandiza kunyumba. Chifukwa choti makoloso ayenera kuti azidziwa kuti mwana akajoina usisteri ndiye kuti they don't have to be too demanding. Kuti ayi tofuna sugar, tofuna sopo, tofuna chani. Koma azingomupempherera kumuthandiza. Ndeti sungathandize makolo ako munthu kuti waluho. Pamakhala nthawi zina kuti makolo avutikitsiza kwambiri amatha kuwathandiza. Munayamba kulongosola mastepe munangoyamba ndi formation. Mastepe oti munthu ukafike poti wasanduka sister. Tandiuzani kuti ndi mastepe ati ena amene munthu ameneya kuti atsatemo. Yoyamba imakhala aspirant stage. Okay. Iyoyo ndiyo kuti munthu umangopanga aspire. Umangosilira. Umangosilira. Nditha kupita kokaipa mbuyo pang'ono kuti ukamasilira umapita ku come and see. Okay. Wasili, right? Come and see. It's like you have gone to see. Mena makalira. Mena machitira. Ku come and see makalowa nditu ku convent kapena timakalowa ku convent. Kukana kwa kanthawi. Makala 2 weeks. Muzona mene masisteri amachitira. Kuti mukhale ndi nthawi yochita zinthu limodzi. After that ngati munthu ufunitsitsabe and then amakuitanaso kuti ukayambe no aspirant stage. Aspirant ndi mmene ndanenera kuti munthu umapanga aspire. And after that umapita stage yachiwiri yomwe ili postulate stage. Ku postulate stage ikoso mumaphunziraso zambiri zokhuzana ndi utumiki za chipani ndi zina zoterozo. Kenaka kachitatu umapita novitiate. Novitiate ndi like final stage ya formation. Ndeo kachoka novitiate imo ndi pamene munthu uno umalumbira. Umapanga malumbiro ako oyamba. Ndeo ukapanga malumbiro ako oyamba umakhalabe ukusinkha mpaka na 9 years. Ukafika 9 years ndipo mama kuvika ring. Kuti now you are married to Christ, you don't belong to anyone but to Christ. Ndiye makuvika ring iyo. Ndiye akakuvika ring ndiye kuti iweno wakazikika. Ndiye kuti 9 years. It takes 9 years because you have to discern about it. You have to pray, and it takes long sometimes. And umapezeka kuti before even reaching 9 years, they just give up. And then it's really good to give someone a time to say you have to reflect on it if you really want. And then sitimangoti basi stage wadosa. You have really to apply for it. Because the way I'm feeling, I feel nditawakupitiriza. Ike pamene mulipa. Makamba zoti madusa zaka 9. Inu munadusa kale zaka 9 izo? Kapena mudakali munjira? Nimati ineyo ndakali. Pamene mulipa simudamalize? Napanga mapangano anga oyamba. Okay. Mu 2015. Mu October. Mapangano mugati mapangano ndiye kuti chani? Munthu ukapanga mapangano ndiye kuti we call it first profession. Ndiye munthu umavala velo. Okay. Kwina kose kumakhala suma loida kuvala velo. Kwina kose umavala velo ngati uli aspirant, postulant, novice. Suvala velo. Koma ukapanga mapangano oyamba umavala. Umamba kuvala velo. Kuchoka papa next stage itakhala chani kwa inuyo tsopano? Kwaiteyo final vows yo yomwe maidena imene umakavala ring tsopano.